Halo guys, jumpa lagi masih dengan saya Noe. Masih di booth Idemitsu. Kali ini kita akan coba melihat sesuatu motor yang sangat unik. Ini adalah daya tarik sendiri dari Idemitsu. Ya, ini adalah motor dari Honda Racing Corporation dengan nomor start 30. Olins TTX Pak. Ini pasti Anda mungkin sudah tidak asing dengan motor ini. Ini adalah motornya dari pembalap MotoGP sendiri, dari pembalap MotoGP dari Idemitsu, yaitu Nakagami. Ya, salah satunya pembalap Jepang dari Jepang yang saat ini bertanding di MotoGP. Ini adalah replikanya, yaitu Honda RC21 3V. RC21 3V. Ya, ini spesialis ini emang untuk di Imos kali ini. Idemitsu jelas banget ngamplang nih. Kalau ini nggak usah ditanya lagi lah. Peleknya lu liatin tuh kan. Zoom dong, zoom dong. Tuh kan. Pelek Sultan. Kalipernya aja tuh. Oh sayang, kok di depannya masih steel ya? Di depannya masih steel nih, belum karbon nih. Berarti emang sengaja. Sorry Pak, Pak. Karena buat di show doang. Tapi kelihatan tuh delta boxnya delta box MotoGP. Footstep-footstepnya bikin gemeter. Bannya Michelin. Pilot RS. Pilot RS. Knalpotnya Arrow ya, lihat Arrow. Ini tahun berapa ya Rossi pakai Arrow ya? Sekitar tahun 2009-an lah. Knalpotnya. Purbalingga. Oh, Purbalingga. Ini mesinnya ini V loh, V engine, V4. Ini cakep ya. Cakep banget ya. Fendernya full armor. Tuh, atasnya tuh. Iya nih, besok gue juga mau beli nih. Tuh, martis ini tuh, magnesium. Dijamin ringan dan kuat. Settingannya jauh sekali ya. Settingannya cukup jauh loh untuk seorang pembalap pendek. Dua knalpotnya atas sama bawah karena dia V depan belakang. Jadi yang depan itu ke situ, yang V yang muntahan yang ke belakang ke sana. Jadi itu permainannya pilih motor secepat-cepatnya. Tadi juara gak? Pilih motor secepat-cepatnya juara gak? Ini dapat kipas ya? Oh, kalau gue pilih motor cepat-cepatnya langsung lari ke sini. Boleh, ntar saya coba lagi. Oke ya. Jadi kalau yang penasaran dengan motor ini pengen lihat langsung, Bisa datang ke JCC. Senayan Convention Center. Apa Senayan Jakarta Convention Ada di Center. Jakarta, Pak. Oke, di Senayan. Langsung aja ke booth Idemitsu. Nah, nih boothnya nih. SPG-SPG-nya juga cantik-cantik tuh. Hari Minggu. Sampai hari Minggu doang, 4 hari nih mbaknya nih tuh. Siapa namanya? Ya.